Ja, men alltså det som konet har varit nejteknar, ja. Finne nejtakaran. Lägga han av en bank och choppa hött i av honom och bläsa honom skräll. Gör det till han. Det hade du gjort hvis det var rättviser. Och hvis det var rättskickare och rättviser så gör det till han. Dráp och mördare och nejtakarar och badnamissbrukare och fosterdräpare. Fosterdräpare, laknar och annat tydligt. Det skulle vara degarefsing, fyrsluk, som landet tog sig av. Landet ska ta sig av slukken. Sjåvande. Och till att vara det tar Jesus som rattur. Det har varit störst etter så baugen i her, tar Jesus som rattur. Og i Romerbrevet 13 tåsar Guds ord, altså, det er ikke bare Paulus mening, det er Guds ord. Tåsar överväldarna. Att hon tjänare Guds till gåva. Alltså hagre måtteren, det vill säga hagre måtteren, övervälden. Rom 13:4. Till att han, hagre måtteren, tjänare Guds till gåva, men om du ger i hatta som illt, ta vi rattor. Till att han ber inte svöre till ånches. Han ber inte svöre till ånches. Säger Guds ord. Övervälden ber inte svöre till ånches. Ta in rättvis, men här är det inte rättvis. Helst inte Danmark eller Europa. Men ta ver under tusenårsrutschen, ta Jesus Kristus hit och Jerusalem. Och vi flest du vill sätta som borgarstjörar runt om hjörna. Alltså vi är borgarstjörar, här blir det jävsing. Ta ver det alltså. Till att han tjänare Guds, en hävnare. Vad är det? En hävnare att utan av röj på han och ilt. För en hävnare han vi, han har akkurat sagt det. Han har akkurat i samma vers och i sista sättningen då säger han svörre. Ber inte svörre till ånches. Det han tjänare Guds, en hävnare att utan av röj på han och ilt. Hur gör han det? Vi har avvärda. Kallar det till psykologer 20 år. Fangslade i 23 år och lovade sig ut att du skottar först människor att landa dåligt. Nej. Han brukar svöra till hävna vi. Hvordan då? Avhøtta lorstentan. Så i tusenårsrutschen tar Jesus som rattur över parkastjör i den tujju bojen. Så är det jävsingar. Martare hötte jag. En kona som var med bad, du vill dräpa det. Dräper hon det så kan hon själv få hötte jag. Låt dem så sucha. Trobelagen det är sucha långt här och i samma vers, samma kapitel i Rom 13. Jag är inte fyra gånger det, men nu hittar bara här. Låt oss gänga ärliga som av degen, inte i varsling och drittjuskapet, inte i tjasoving och leisalövnej. Det är det här. Folk lever i tjasoving, det vill säga, så att jag menar natt. Jag har te och natt och en annan morgon. Och så blir jag på vägen och så du tvär bara dräpp fastre. Till helvetes hårda. Och det som sover vid slukon tycker det helvetes hårda bockar. Helvetes hårda bockar. Så att fast är långt blivit silläst och godläst och så lever det så lös och jag har en troblöka. Jag har vatten i bögen och men jag äger där jag alltså stand ju nu karriär då är utbyggnaden än. Jag har kört det då. Har tagit alla planer in och jag vet inte hur pappen är under häsen. Bla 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 bla. Och så dräper jag bara. Hatta tar fast långt är blivit godläst. Och det älskar pengar mer än som jag ägnar. Och känner sig inte god och älskar sig inte god. Och så
lever du i synd, og så fører synd, synd, så fører synd, trobladkar, og fører deg av vissar, trobladkar. Nå, men så rottar du bara ta vekk. Nu er dette veien. Ja, to skiltene. Var ditt opplært ordentligt, og i en kristne familie, lært Guds år, løyt av sundagsskola og av møte, og tog lukt alt ikke lov, så kjente det Guds år, og så hilde det dere fra sløyken. Falt ikke som holdt, altså. Og så er det livet ordentligt. Ein maver, ein kona, saman i tjonabandet, inntil løyve, inntil degen til kilor. Og så er det bøten her, og så var det ikke ved nøkken øren enn sånn tjonafelle, jeg tenker ikke annet på tal. Og alt annet skal være undantetje. Og da er ikke råknast vi, da er ikke bygg vi hoan til hjertan av folket, iver høver. Så er det i ordan. Så er det rettskikka, men det er ikke rettskikka det. Det er vent gode reiv. Tid stinka. Det var kaos. Bant og i høyta hola. Helvete. Men det kommer altså vent og i. Jesus kommer kjøtt attor. Han vil kongur i Jerusalem, men eiren han kommer antikrista sitte her. Og det kommer halt, men hva skal det være? Det være annakvørst paven sjálfur, et eller annet som erstattar paven, og være et eller annet for buddhistaner, et eller annet for hinduaner, og et eller annet for katolikaner, og for de enda tøyer økumenist vittløyto. De enda tøyer økumenist vittløyto. Kjeldefalkje og Anna. Blindei. Jeg vet sikkert alle hess Jesus kom lett til Jerusalem. Nei. Jesus kommer ned av himmelen, han kommer av naklamerker. Og da han kommer, da tøyner han antikristet. Det var en krutsk ut til han kommer atter. Og han tøyner antikristet. Etter annars sørste paven, trygg vi som sitter nå. Aller sørste paven. Jesus atter kommer. Og da Jesus vil komme atter, så sier det til at heimer vil større, altså, det er ikke sharia, nei, det er Bibelen. Og det er nei, for en grandig sanna person. Ok, at kvinnemennesker gjør det her, men det kommer fram for Guds dømstøl, og miskunna meg, fyrtjør meg, gjør meg en chans at jeg vender om sand og øsko. Ok, det er nei, det er miskunn. Men så ganger at du er så gjerst det atter. Kom her vi henne. Legg han her. Choppa det av. Gode paven dans vi skal smurre med de fingrene her og spela vi. Han er paven dans vi skal spela vi. Og det halde det flest to. At jeg kunne spela vi god. Ja, men baptist. Kan ikke mista det. Det er lukka mykje. Jeg vil ikke kære noen. Galatera brev 6, 6-8. Vi er ikke vittløyter. God vil ikke spotta over. Til hvert som helst vi er med vår såar, det skal han også hesta. Til at han som såar til kjøtsutt, skal av kjøtt noen hesta spidling, men han som såar til andan, skal av andan og hesta avutverande liv. Du skal genge andan, fylke andan. Liva og god, liva og Jesu. Så er det han og ikke fordøming for de som er i Kristi Jesu. Deilig. Sitter der linten i likva fyrtikon. Her mangler helten av versen i Bibelen til alle Viktor. Som ikke genge etter kjøten, men etter andan. Og så heldig til å genge etter andan, til å genge smulig spela klaun. Det er ikke en smulig spela klaun. Det er å være sannor. Vær sannor. Og det er ikke at jeg har av Guds lov og spotte henne og hette henne og si at det er ikke også Guds lov.
Vi er ikke under lov, men vi elsker Guds lov av frøyen vilja og høylen hjärta vi Guds ande og jakon. Hebreerbrevet 12, vers 31. Fra vers 30. Til vi kjenner han som har sagt, hevnd høyre mer til, jeg skal endurgjalda, sier Herren. Og atter, Herren skal døma folks ut. Pass på at du ikke verer frilansere døme, Steffan Klein. Så vittlar Guds folk i Jesu navnet. Du lykar engur som bispor, og einhver annar satans prester i landet, hvis du gjør det. Eller ikke sjuk for at du er baptist. Om du er fire myndelig, om alle baptister er Klaksvøk, og några som elskar det, er skøyt i hata. Du er løy for farja valgje. Vers 31. Til et rævligt ting a falla inn i hendur hins livande Guds. Atur, til et rævligt ting a falla inn i hendur hins livande Guds. Rævligt ting. Ja. Matteus. Matteus. Altså, tror ankan populære fargensjurer. Det har vi ikke sett meg fire være. Det har vi ikke sett meg fire være. Matteus. Hver det stendur? Øttest ikke tar som drepa likam. Han sier det til Matteus, ja. Om at ikke øttast tar som drepa likam, og at han at det har ikke valgt til å gjøre noe mer. Men øttest han som etter at han vil dripe likame, hever valgt til at tøyna bei sal og likam og i helvete. Og til ikke Satan. Det er godt. Det er godt. Og han skulle dit øttast, og hun skulle til fylkja. Hon skulle til fylkja. Jeg sier da vi atfarja folk, du skal fylkja Jesus. Jeg krever det av der. Ja, men hva er så å kreve det? Det var ikke, det gjør jeg bare. Jeg sier du skal fylkja Jesus. Eller bare kalle det en høytning, altså. Det er liksom navn kristen og skrupp i avvitikon, altså. Skrupp i avvitikon. Vær i høyhjarta eller skrupp i av. Vær høyhjarta eller skrupp i av. Skruppen sier avbytte. Tusenar av røysen tar anna skyld. Her som vil borgarstjøre. Her som vil borgarstjøre og konkur. Det er Guds ord sier til. Jeg tar tjenere som har tant Hardasun. Han kommer seta sommar iver. Da han kommer atter. Iver 1 bøye, 5 bøyen, omkring 20 bøyen. Her som vil borgarstjøre. Her som røye. Her kommer, altså, det er et ord her. Jeg svør, ja. Døma, ja. Det som gjør ilt, ja. Vi svarer noen. Ok. Her var det mor her. Jeg finner han.
Det här var en hopp nej tog oss en gärnen här. Omkring arabra lost här. Ja, för där jag har tagit 20. Jag samlade där alla samman. Vad ska här var en kamera. Ja. Vi vet vad det är. Ja, för ett om hon. Tar skulle att dodja. Kvörtan endast ju. Just väl.